Paling ado, Mas. Masa? Iya. Oh, pedes ya, Mas, ya? Hah? Pedes ya? Nah, ini ya, saya tahu. Penampakan tengkleng rica. Wah, ini tulang rusuk ya, yang menjulang ini.